Hello Mising réngam, kumríksudung ngok Jumi Doley YouTube channel sokké. So siyum ngo gym gípé émna supak lenna dung. Odokké ngo dekko video mélík kumana, mike abajjoko mongka mala ngo video sin mélík langkuma pé ila dung. Ngo odokké supak gym gípé émna lenna dung, ngo gym gímang odapé sém dopoyé, sém dogela ngo gym gíyébong. Odokké ngok channel dém séko séko subscribe madaji subscribe bilang, like bilang, comment bilang, share bilang. Appíng Mising réngam no ngok channel sém aya bilang. Ngo supak dopoyé. Ngolu dorasumapé gípé mílaipé gym do okka kosto da, émpila ajjoko dorasugela gípada. Finally ngo lenap gela lambé sopé gílen dubong. Podong asin ajjo goldung. Domom nadung domom. Ngolu gíyébo supak. So guys, ngolu gym ko sopé gípídakbong. Simké ngokké program dé hoise. Back nolu kal duto ngo kapé iyeji. So ngo room sopé gípídakbong gym ingap gela, ngo odokké simké video sém sokkolong mayébong, lékon video ngolu ríksulangkupé. Bye bye.